អូអេសឌីវើកេមេឌីអេកទេជាបាសុភាពសុភមនោះដល់មកភាពអលឡូសរៃវិលមកអេរីទីនីប្រំពេញអានេះវិញបាទគឺរដ្ឋបាលសាលារីទីនីប្រំពេញគឺបានសម្រេចផ្អាកនៅការផ្តល់សេវារថយន្តក្រុងសាធារណៈនិងសេវាកាណូតជាបណ្ដោះអាសន្នហើយ បាទដើម្បីរួមចំណែកក្នុងការទប់ស្កាត់នៅការរីករាលដាលនៃកូវីដ-19នេះបើតាមសេចក្ដីជូនដំណឹងរបស់រដ្ឋបាលសាលារាជធានីភ្នំពេញដែលបានបញ្ជាក់ថាក្រសួងសុខាភិបាលគឺមានចំណាត់ការដើម្បីទប់ស្កាត់នៅការចម្លងនិងរីករាលដាលនៃកូវីដ-19ដូច្នេះរដ្ឋបាលរាជធានីភ្នំពេញសម្រាប់ផ្អាកនៅការផ្តល់សេវារថយន្តក្រុងនិងសេវាកាណូត ទេសចរជាបណ្ដោះអាសន្នចាប់ពីថ្ងៃជូនដំណឹងនេះរហូតដល់ស្ថានភាពនៃមេរោគកូវីដ-19បានធូរស្បើយវិញហើយសង្ឃឹមថាសាធារណជនប្រជាពលរដ្ឋដែលប្រើប្រាស់សេវារថយន្តក្រុងឬសេវាកាណូតទូកយកយល់អធិស្ឋានចូលរួមទប់ស្កាត់នឹងការរីករាលដាលនៃមេរោគដ៏សាហាវនេះហើយបើគិតត្រឹមថ្ងៃនេះតែម្ដងគឺចំនួនអ្នកដែលបាន កើតនៅជំងឺកូវីដឆ្លងកូវីដគឺ98អ្នកដូចដែលខ្ញុំបានជម្រាបជូនដំបូងមិញហើយដោយភពបាទការកិតខំប្រឹងប្រែងពីមន្ត្រីសុខាភិបាលគឺជាសះស្បើយចំនួន11អ្នកហើយបាទឥឡូវលោកស្រីទន្ទឹមនឹងនោះគឺក្រសួងពាណិជ្ជកម្មបានតម្រូវឲ្យអសុខស្ថាននិងកន្លែងលក់ម៉ាស់ឬអាល់កូតទាំងអស់ត្រូវដាក់តម្លៃលក់ជាអសរខ្មែរឲ្យបានច្បាស់លាស់ បាទនេះបើតាមការឲ្យដឹងពីលោកសៀងថៃដែលជាអនុរដ្ឋលេខាធិការនៃគណៈនាំពាក្យនៃក្រសួងពាណិជ្ជកម្មកម្ពុជាបានបញ្ជាក់ថាម៉ាស់នឹងទឹកអាល់កូលលាងដៃគឺពិតជាមានតម្រូវការខ្ពស់នៅក្នុងពេលនេះហើយក្រសួងបាននឹងរិះរកវិធីមួយចំនួនដើម្បីឲ្យការលក់ផលិតផលដល់ចាំបាច់ទាំងនេះប្រកបដោយភាពស្មោះត្រង់និងមិនមានការកេងចំណេញពីប្រជាពលរដ្ឋ ដោយវិធានការមួយក្នុងចំណោមវិធានការមួយចំនួនទៀតនោះត្រូវបានសម្រេចថាកំណត់យកគឺគ្រប់អសុខស្ថានឬកន្លែងលក់ម៉ាស់នឹងទឹកអាល់កូលលាងដៃទាំងអស់ត្រូវតែដាក់តម្លៃទំនិញទាំងអស់ជាអសរខ្មែរឲ្យបានធំធំហើយងាយស្រួលដល់ប្រជាពលរដ្ឋអាចសម្រេចចិត្តទិញបានពីព្រោះយើងឃើញថាផលិតផលអាល់កូលឬម៉ាស់ទាំងនោះមិនមានដាក់តម្លៃនោះទេតែធ្វើឲ្យអ្នកដែលបានទៅទិញនោះគឺ ត្រូវបានខាត់បងដោយការកឹបកេងប្រវាញ់ពីអ្នកលក់ទៅវិញបាទអ្នកនាំពាក្យរូបនេះបានបញ្ជាក់ថាដើម្បីឲ្យពលរដ្ឋទទួលនូវព័ត៌មានច្បាស់លាស់មានតម្លាភាពនិងមានភាពស្មោះត្រង់រវាងអ្នកលក់និងអ្នកទិញគឺគ្រប់កន្លែងទាំងអស់ដែលមានលក់នៅសម្ភារៈម៉ាស់ឬក៏ទឹកអាល់កូលលាងដៃគួរតែត្រូវបានដាក់តម្លៃឬសរសេរជាអក្សរខ្មែរឲ្យបានច្បាស់លាស់ហាមដាច់ខាតមិនអាចកំណត់តម្លៃតាមតែអំពើចិត្ត ឬក៏លក់ក្នុងតម្លៃថ្លៃខ្ពស់ហួសហេតុពេកបាទគឺធ្វើបែបនេះដើម្បីកំណត់ឲ្យប្រជាពលរដ្ឋមានភាពងាយស្រួលនិងមានលទ្ធភាពគ្រប់គ្រាន់ក្នុងការទប់ស្កាត់នៅការរីករាលដាលនៃកូវីដ-19ដោយមិនសំអាងថាដោយសារតែម៉ាស់ថ្លៃពេកឬអាល់កូថ្លៃពេកគាត់មិនបានទិញឬក៏យកទៅប្រើប្រាស់ដើម្បីការពារខ្លួនបាទនេះហើយគឺជាអ្វីដែល ក្រសួងពាណិជ្ជកម្មបាទតម្រូវឲ្យអសុខស្ថាននិងកន្លែងលក់ម៉ាស់នៅអាល់កូលទាំងអស់គួរតែគិតពិចារណាឡើងវិញមិនគួរនឹងឈិតឱកាសដើម្បីកេងចំណេញលើប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរគ្នាឯងនោះទេនៅកន្លែងមួយចំនួនដែលខ្ញុំបានចុះទៅដើម្បីទិញរបស់របរផ្សេងៗឃើញថារហូតដល់មានការបកនៅតម្លៃដែលបានបិទពីមុននៅតម្លៃដែលបានលក់ពីមុននោះ បកចោលតែម្ដងហើយមិនមានការបិទថ្មីនោះទេបាទនេះគឺក្នុងចេតនាមួយដែលតម្លៃគឺអាចស្រេចតែតាមអំពើចិត្តតម្លៃដែលអាចលក់ចេញតាមតែមាត់របស់ខ្លួនឯងជាអ្នកលក់តែប៉ុណ្ណោះបាទឥឡូវលោកស្រីនៅនេះកញ្ញាឃើញហើយថាប្រជាពលរដ្ឋមួយចំនួនប្រមាណសប្ដាហ៍មុននេះនៅឯមណ្ឌលអូឡ িম্প ិកបាទអាជ្ញាធរមូលដ្ឋាន កម្មគ្រប់បានចោះទៅចាប់អ្នកលក់អកលខ្លាញ់ខ្លាយនេះជាបុគ្គលឆ្លៀតឱកាសនិយមប៉ុន្តែនៅពេលនេះមិនត្រឹមតែអ្នកលក់ខ្លាញ់ខ្លាយទេថែមទាំងអ្នកលក់កັບកេងតម្លៃខុសពីទីផ្សារបាទនេះបើឃើញថាបែបនេះមែនគួរតែពិចារណាខ្មែរដូចគ្នាបាទលក់ចំណេញត្រឹម 2 រៀល 3 រៀលឬក៏ 5 រៀលទៅសំរុំបាទមួយជា 2 និយាយទៅដូចរឿងនេះចឹងជ្រូកខ្វៃចឹងបាទມັນថាប៉ុណ្ណឹងទេគឺជ្រូកខ្វៃក៏ថាបិទច្រកចេញចូលអត់មានជ្រូកឥឡូវជ្រូកមួយធ្លាប់តែទិញ150សែនអីណា
cái sàn phano rồi cái hai cho chăm chay mềm bà à lâu bữa tam sẽ cái này đi cà mau nơi cái lái ô nơi cái lái ô say bà mùi thọp tinh tạ bay rồi tí ở bị em rồi hà tí à lâu lại lại bay rồi hà thọ kia chiêng hà sắp hi rồi alo chẳng cua nè bà à lâu nhẹ sai được không bạch sai chụp quay máu á hay phép đồn ta với nó còn ai cái một cách còn một căn luôn chứ bộ thợ ấy bên con trai bên là tập hiệp đấy bên là tập hiệp hay là mỗi còn ai cả nẹt luôn trong việc ban chất còn mà sao à vì sao là vì soi đó chú khoai ấy bạn trâm muốn khoai tiền khoai mà này ba hay soi tiền khoai còn láng đây mà tư thả láng thì o sao không ai dương bị bạn là không cá cướp cướp đầm lầy cho hai ban chỉ prey mất xua tha cho hai ấy ban chỉ cửa xuống bẹp bón mình cũng nót đầm lầy ở miền ca lụa đồ nơi bất thế kế luôn cả tổng mà mình ta lượng tập bất thế lượng tập bất thế kế thì bà đó sao bất thế kế viên chân nơi bất thế thay tay mà đó đầm lấy cái miên cầm nót trong tay tay mà đó hãy tư na cái đây phải chia rót miên sức ri ca chun thân hạ được nòm chun một tay mù than để thọp thật lụa say môi tờ lấy tay ha sắp bạt nè ai lụa tờ hốc sắp bạt của khâu này cái kho tư một tay cái lấy tôi bị nứt phim anh lúc nhẹ đại lũ đang miền tổ cả lái dương ớt khó lên tê máu của mình mau lấy đứng xa mới con tay cua nè cả xuống vẹt bọn cua nè cứt ở bàn trầm trầy bà mà nhẹ chất khang mạnh mẽ và áp thì dương tì nhóm có chìa không ai đây con tay dương tì chìa mình tay mùi chùm nuôn vì cất tay khó bị giáo bà to là khó bị giáo cua xa to khó bị giáo bậc cul ban ăn ở vọt cho bạc chúc hôn bây giờ phải chia chân đài rôn cru đòi xa vây mùi đặc biệt đăng ta ớt miên anh ra cháu cứ tốt nâng sân này anh ra là người bệnh ở lúc bà bực nhầm dưới ở trong tới tha xóm giả bất dưới ở trong thế đứa khi nông xóm giả bất ở miên cả đá dưới ở trong thế đứa khi nông cả đá nông miên ở xóm mông bà bàn phở cát bà viên chăng bà nhầm dưới nó vì khu hết bếch đó bà con chưa được nhầm ọt ta để dừng dây tới chúng ta bỏ miền dây đó ăn thà ít bỏ miền dây bẩm phơ bữa bữa tết kia chẳng nhầm tới bữa tết kia crop bữa tết mình tha tu tiền bữa tết thế mình tha tu tiền scon lúc thế nhầm tới bà man ở rock của nhầm tới à gì của nhầm tới đòi lại khơi tha cả lại cái lúa miền nằm lại trầm trơ bà chết ra bữa tết thay tại mà đó xem xong thật xa bởi thầy bạn đại khi ông ớt xa xa bởi thầy mỗi ớt là tu ca khó trấu nhiều tế sẽ cho mà đo bởi thầy đại ca chồng ngư Covid ba bài chìa nhiều tế sẽ cho nâng rút mò bởi thầy khmai đòi xa bởi thầy khmai đại miên bế đồn đại ri rốt thầy bị bá tỏ tu ở cái ra mân áo bóng sẽ vào chìa bà ni hào chìa bế đồn khmai bóng phồn à cả lấy nà là ớt nhầm gì cái lái na ăn nhung vậy từ hai giờ từ bị cha na từ bao phồn mình chẳng lục tòng ba nhung vậy đi kho trứng sự không tha bao phồn châu cầm ăn mà bờ kho phải ta kho nhung nó bỏ sai chun thiệt vẫn tục tu này tin nó ai lục tòng tay mà đâu ba ở luôn nó xoay chạy tôm tận năng cơ sung phân chỉ cam này tiệt sao cứ đòi xa từ miền ca trao xua chỉ nhức nhóp tha hai đầu vây ban chỉ mình miền ca cầm nót nó đầm lấy hai đầu vây ban chỉ chia bản đạt bản đạo ở chi vực co nè lụa đồ nâng kết đầm lấy thay tam đầm mót luôn ấy tam tai ông bơi chật và tại tân đi sầm nuôi đấy cứ lụa nè nòng bịa xiêm thái này cửa xuống bên đây chỉ cắm có quạt ban một chạy hai tha đau xa tây bờ tây cam phải chia khi miền ở rộng chạm phải lật mắt đôi nơi bờ tây thái hay bờ tây bật tây đại trời ca trăm bách nòng chồ chia hồ hái đôi chân đấy dương biên phao vị bạn nông ca còn nót nơi đầm lấy đi bà nít cứ chỉ hát pha rồi bóc quạt bà nít chỉ ca chà lòi to rồi bóc quạt chúng buôn sầm nua rồi bóc bì mật để tay tại bàn cho su mà đo hai mà đo tiền hai su một thiên âm hạ đôi chỉ khi mình chầm lao ở với chà lòi to chun ở lô lục sợi bì mật bị rùa dương cứ chỉ ông gặp people đầm biến đại khi mình xong mặt tại cách na không ca ăn ở wat rồi chặt với thiên ca chúng buôn ở với đại bàn lang thay ở với đại bom ô chỉ với co dương lụa lang thay nửa tỷ bà tôi chơi xong ao bị mất meta chip chip po đầm biên ở với đại dương sắp sai cứ không cầm rắt mũi chỉ po đầm biên bất
group ti cái lái bài vị trí chỉ vẹn mũi đã thất nơi khôn ông crop khăn nơi chỉ bạc phong đài bà đối chứ này xùm nua tên ốc đã bảo bình mất đại nơi tên bật to xua ai bảo xua bán cứ xua từ đổi to từ mình trai chùm niên cửa xung bẹp phong tài mà đòn bà hỏi nhạc xa bò rồi miên cửa đôi kia đá ai bà bom nôm nơi xùm nua rồi bảo lô lô xoay bình mất từ xua mình trai chùm niên bẹp phong đài phong tài giang na cái đói tệ tôn từ nâng mà à co lên đi กระทรวงพาณิชยกรรมได้มีแนวโน้มเปี้ยก็ឆ្លើយបែបនេះហើយខ្ញុំបានជម្រាបជូនហើយថាដោយសារតែយើងគ្មានរោងចក្រផលិតខ្លួនឯងយើងនាំចូលដូច្នេះតំណែងទិញដូរនោះគឺហាក់ដូចជាមានតម្លៃថ្លៃជាងប្រទេសផ្សេងៗដែលគេមានរោងចក្រផលិតស្រាប់នៅក្នុងពេលដល់ខ្លីខាងមុខគឺយើងនឹងមានរោងចក្រមួយដែលបានប្រកាសហើយថានឹងចំណាយទុន 3 លានម៉ាសែនដុល្លារក្នុងការកសាងនៅរោងចក្រផលិតម៉ាសនេះហើយនឹងក៏បូក យួរផងដែរហើយទន្ទឹមនឹងនោះផងដែរសម្ដេចតេជោលោកបានប្រកាសហើយកាលពីប្រហែលថ្ងៃកន្លងទៅថាគ្រប់ទីកន្លែងទាំងអស់ដែលមានលក់ម៉ាស់ឡើងថ្លៃគឺត្រូវតែប្រឈមមុខចំពោះការជាប់ទោសទណ្ឌបាទគឺខុសច្បាប់គឺអាចប្រឈមនឹងការមានទោសបាទន័យថាអាចជាប់គុកប្រសិនបើយើងនៅតែរឹងតឹងនៅក្នុងការលក់ម៉ាស់ ឬក៏អាកលឬក៏សំប្រាក់ផ្សេងផ្សេងដើម្បីការពារទប់ស្កាត់កូវីដ-19 តម្លៃថ្លៃហួសហេតុពេកឬក៏មិនមានគុណភាពអីជាដើមនេះគឺត្រូវតែមានទោសអស់លោកស្រីសួរថាលោកកតោសួរថាចេះតើមុននឹងចាប់ប្រជាពលរដ្ឋនោះយើងបានកំណត់តម្លៃម៉ាស់ហើយឬនៅនេះបើការគិតរបស់ខ្ញុំណាបើមានកំណត់ហើយខ្ញុំអបអរសាទរហើយបើបុគ្គលនឹង នៅតែកក្លឿនទៀតឥឡូវម៉ាស់កលែងខ្លះមកប្រអប់លក់18ដុល្លារកលែងខ្លះខ្ញុំសួរលោករតនាគាត់ទិញតែ15ដុល្លារទេឥឡូវសួរមិនម៉ាស់ដូចតែគ្នានឹងបាទគុណភាពដូចតែគ្នានឹងមិនមែនម៉ាស់មួយគេថាអត់តែរបស់មកពីខាងកើតតម្លៃផ្សេងរបស់មកពីខាងលិចតម្លៃផ្សេងអារបស់លោកខលនឹងតម្លៃផ្សេងអានឹងយ៉ាងម៉េចនឹងទុកឲ្យមន្ត្រី ពាក់ព័ន្ធមន្ត្រីបំរើរាជបាទគួរតែពិចារណាឲ្យមែនតើបាទធ្វើយ៉ាងណានេះយើងចង់មកជីវិតនេះអត់ដែរឃើញថាប្រទេសជាតិកំណត់តម្លៃខ្ញុំតាំងពីដឹងក្តីមកតម្លៃជួងកាលខ្ញុំធ្លាប់ទិញក្តារខៀនជំនន់នឹងខ្ញុំទិញតែប្រហែលរៀលទេបាទដល់ឥឡូវទៅសួរ កន្លែងតម្លៃអត់មានកំណត់បានផងហ្នឹងកន្លែងតូបមួយលក់កន្លែងផ្សេងទៅតូបមួយទៀតលក់តម្លៃសឹងទៅបើកន្លែងគេហៅថាផ្សារថ្មីកន្លែងផ្សារអីគេហៅអីផ្សារកាត់តម្លៃខ្ពស់ឲ្យតទៅវាត្រូវឧទាហរណ៍ខោអាវឬក៏ស្បែកជើងមកគូចុះស្បែកជើងមកគូវាតម្លៃវាធម្មតាដូចជា $20 ប៉ុន្តែកុំទៅសួរគាត់65ដុល្លារ to cho to lớn nữa sao sai sập kèm là lụa bạc đó xua cho xua lớn thằng lại nữa tầm phây phèm đó mới bảo bạ chứ à đang cầm hồ này na này lưng xong ơi rót tha bị ba có đôi chia mình trai mù than mình trai pẹp pon thì oh mê ta cua nè bay chạy đuổi xa miên thiên xa miên sân sọc xa nè tầng oh phải si tiết mà tốt do bà man អាយយកលុយទៅណាយកលុយដាក់កប៉ៅនេះមិនយីចង់តើឲ្យឈានអឹមនិយាយយីមិនណាបងប្អូនបើបងប្អូននមានបញ្ហាខលបាទធានអឹម0938 20 3 67 94បាទខលមក24ម៉ោងលើ24ម៉ោងមិនចឹងទេដល់ឥឡូវព័ត៌មានបន្ទាប់វិញលោកតង បាទតេតតងទៅនឹងស្ថានភាពនៃកូវីដ-19នៅកម្ពុជានេះផងដែរគឺវិជាស្ថានVDC ដែលមានគណៈគ្រប់គ្រងក៏ដូចជាបុគ្គលិកសាស្ត្រាចារ្យនិងនិស្សិតយើងមួយចំនួនបាទក៏បានជួបប្រជុំគ្នាហើយបានប្រកាសនៅសេចក្តីជូនដំណឹងមួយដែលចូលរួមចំណែកជាមួយនឹងរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាក្នុងការទប់ស្កាត់ប្រឆាំងនឹងកូវីដ-19 ដើម្បីធានានូវសុខុមាលភាពជូនទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជាយើងហើយនៅក្នុងនោះគណៈគ្រប់គ្រងនៃវិជាស្ថាន VDC ក៏បានជម្រាបជូនជាសារដល់ប្រជាពលរដ្ឋទូទាំងប្រទេសឲ្យចូលរួមប្រយុទ្ធប្រឆាំងទប់ស្កាត់នូវការរីករាលដាលនៃជំងឺ COVID-19 ទាំងអស់គ្នាដោយអនុវត្តតាមការណែនាំរបស់ក្រសួងសុខាភិបាល
hơi công trình cầu tiếp bờ miền cà chạm bách từ miền anh em bay tour luôn được khăn ông công cụ xá từ bẹ mang rượu bao cầm ma đầm bay capi của mọi chòm miền rốt smart chất đặc luôn ở nơi đất đời lại mùi rẻ muôn pê đã ai nâng đăng ông pi lát tập hợp đã dương ai bổ chôm chụp mùi nâng cà chòm rịa đa này cô đập bầm bún chỉ biết sẽ cứ bong phôi để từ từ lấp một pi cái prote đôi chỉ prote thay chế đám đám bay thiên nhiên sọc khmer là phiếp chun đào prochipurat bom ôn cầm cua sa sạ cung nâng prochipurat tu tiang prote campuchia dương phong đại bạc hai nơi khánh đông độ đại bạc vichistan vdc cứ chi vichistan đại bàn đo nâu cả hai thà cam vị thi sắc sa bài standard ba đại miền cơn phiếp phú hai miền này sắc chỉ trang cầm phong tài sắc sa resort nâu tinu phong đại bạc bà xôm ốc quân lúc cơ tông ở vây đài khi ông tự tùa bàn bỏ miên có đôi chì prey mất dương nơi khẩm mân đi khi chả anh khơi giờ bà phôn khẩm mân mùi bì bày nhẹ nấy ra lộp sổ phía thiên bà xôm ốc quân chồng buộc vì thiên ca đi bà thiên ca này chồng nát ca mặt áo chấu rư co chồng nát ca bài chạy ẩm lệ ai còn khẩm mật được khả năng nâng lục tổng và đây chắc là mùi lục hiên rô tàn á với dương giấy mánh dương giấy bị cầm nót đầm lại lấy quất xong phát đo chia dự bò vĩnh bà cua tài phơ ca cầm nót đầm lại tùm ninh pra tư trời nè nế quất áo dịp chia dự bò lê quất chia bà chia bà rốt xăm mạnh bà ta xăm mạnh bằng phất khơi thà bẻ đông khăm ai, bắt tết khăm ai, thuê giang mách làm bay bị chia chôn cam bị chia, cấm ai thuê vậy cấm ai thà có đã chụp khoai muối bay rồi là trotting tầm rồi trotting tầm rồi mà pay rồi sam với tranh tầm bay rồi là bay rồi hà sập là nâng lớp xa ô xây bằng phẳng chết sao đây à lấy chín năm đi cho bọn bạn tới bà xong rồi công ma công cách khi ông ấy cho bàn tay dùng xong một tay đòi xài tì mùi khi ông trời ta sẽ đạp cả này nó bỏ rì rốt hai bì bà mình phải chung mình ấy đâu chờ rụp hiếp mình đây kháng ảnh đía lúc ảnh đía bà ảnh đía bàn tay quát chi chuyên chết muslim quát tư sâu thua quát tư và chung ấy ấy miền ấy phải lý đánh vay màn và màn là xây mà nè hai mà hai mà nói cho bài trường một thiệt thời mà nó xây thời vô bài trường nè đặt bài trong bàn bài trường thời mà xây thiết nè là thế là lên bà nãy ngày cho miên tập ban nãy ngày lấy po miên bẩn toa bà nãy cái ông Sapada này đã cứ lúc protein từ tay Donald Trump cứ ban dây thao rồi tập ba rồi bao lúc cũng tay bị phía xa cho mùi nâng cầm vốn Ford nâng General Motors nơi khả năng cao bằng cao xong phía rẽ bà rạc hạ bệnh chỉ chờ ra ơn đập bây chui đo mà tìm bệnh nơi khả năng cao tốt sát nơi cao tốt lao này mê rô COVID đập bẩm buồn đi bà khả năng hôn Tesla có smart chất khả năng cao bằng cao nơi bà rạc hạ bệnh có bằng tay bệnh đi vì hạt đồ chìa khả năng hôn Ford nâng khả lại tư chìa khả năng hôn Palette rốt dân đồng bông bông phót đại tử tui yốc nơi cao bíu níu khả năng cao bởi dứt bởi chăng nâng mê rô COVID đi hai bà tam ca bà ca ở bọc khả năng hôn đi ca bị thay của lâu tử khả năng hôn Ford tớp tại bàn bà ca thà luôn nâng sở hạ cao chứ môi nâng cổng hôn 3M nâng GE Healthcare khả năng cao phó lật nâng mạch 3M Power Air Purifying Respirator nâng bộ phung cho GE thêm tiệt phó cổng hôn ít của bàn thuê cao chứ môi nâng cổng hôn United Auto Workers nâng khả năng cao bằng cao nâng rộng bằng cao bia plastic nâng khả năng cổng hôn bất xâm phoan TDM rộng bạc luôn nâng khả năng tích cổng Michigan nâng bằng cao nâng xâm mặt phép nâng cao print 3D rộng bạc luôn khả năng cao bằng cao ổng bạc có cao bia chỉ tràn tiết có đôi chi ổng bạc có xâm rạp độ đằng hàm phong đại cổng hôn Ford bê nâng cổng bông tại thuê cao sạc cao chứ môi nâng cổng hôn 3M khả năng cao bằng cao nâng cao design thông mây xâm rạp ổng bạc có bằng xuất cho ạc các đại kê hào thà Power Air Purifying Respirators hào chạy sử dụng cùng nụ priêng mùi nâng khả năng châm nào nâng cao design chi chê ra nâng ổng bạc có bằng phung xào ní bà ra nâng khả năng rộn đất tùm nênh đại chi prophet Ford F-120 phong đại cơ môn Ford nâng GE Healthcare có bàn thua ca lưu ca design lưu ổng bạc có bằng phung xào ở bọc cơ môn ní đại miết sử dụng
Lúc Bill Ford đã chia nhiều phát bản bác cổng hôn nị bàn dây thà cứ chi bê vệ liệt đó xâm khăn xâm rạp Amerik nâng bị phục lục tèm mùl. Bị bố dương thua sẽ cảm ập hiếp nâng cách xác phát bát ca rùm khi nê tèm bà đóng đã dương ác dốc chi chùm nè tên lưu ca tốp skát nâng ca rị rìa đào nê chùm ngư COVID-19 hồi à vây đại ác bằng pinh nê đâm rơ ca rô bò mân nụ xâm rạp nè đại nơi chùa múc kê bằng phót nê khôn nông ca tốp skát virus COVID-19. Nơi khả nông cổng hôn phốt ní cư miên kết tạp cách mong muốn khả nông cả bọc chùm hiên nửa rung chùm nay. Nơi bê đại miên đâm rơi cá cư miên bảo vắt đo từ 10 rồi đập rầm hỏi. Khả nạp bê đại ô bà có xâm rạp đọa tầng hàm ní thật khả nông đâm nạc ca nê ca đi ra nhà lõi. Cổng hôn phốt nâng thua ca giang chạp ra hai khả nông ca phân lất nơi rô băng mốc ca bia xâm rạp bốc kê lực bê nâng nẹ chá lõi tọp bẩn tôn chùm bố chùm ngư COVID. Sở mạp ra băng ca bia mục chùm nuôn bà màn chìa mùi bọn nâng thua tế nâng khả nông sạp ra ní ta hơi đài nâng khả nông bật ca Detroit Mercy ní bà tam ca bật chạy ra bọc rộng hôn Henry Ford Health Systems nâng Detroit Medical Center Sinai Crest Hospitals ra băng ca bia khluôn chùm nuôn bà màn chìa bàm bì mơn bàm bọn nâng thua ca phá lất nâng khả nông sạp ra ní phong đái khả nạc đài ra băng chùm nuôn mùi xanh nâng ra băng ấy đâu. Nâng thua ca phá lất bán khăn nông mùi sạp đá nửa biết đại cổng hôn phốt thua ca phá lất bình linh rồi bọc luôn chạp đàm. Bà lô, bà lô lô sợi nên cái nhà thật khinh tông lô hay là tông an cổng hôn đấy nè. Bà vô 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 chẳng khi mà tông chẳng bà đọc đọc chẳng chẳng an ập chứ bác khai cổng hôn kế nó chỉ khi chó là ta mách nè an ông lên nâng chôn chết khám ai rồi cái chôn chết ấy tạm bất kìm khám ai mẹn ออกคุณ ลูกครูแปนทอลในทางฟรีเวนจังโอ้ถ้าเอามือบอร์มีลูกกระต้องเป็นเลยลูกกระต้องยี่องเลี้ยวมัดมัดต้องยี่ปุ้นร้อนนะลูกตาลูกตาลูกบ่าลูกบ่าลูกบอร์เต้บ่าปอร์มีนี่ได้ส่งพยาจุนสำลังสร้างพองได้บ่าได้จีจีมัดเพียระบอกย้อมบ่าได้เมียนกรมพลฟอร์ดในประเทศกัมพูชีบ่าให้กับเมียน ក្រុមហ៊ុនជាច្រើនបាទពីសាកុំពានីដតៃដតៃទៀតបាទហើយជូនពរលោកសាងទទួលបានជោគជ័យទាំងអស់គ្នាហើយថែរក្សាសុខភាពទាំងអស់គ្នាផងបាទសូមអរគុណ